Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Удмуртиысь вузкарон центръёсын вить нунал куспын куронъёсты тӥян 300 пала учыръёс шараямын. Лыдпусъёс ивортэмын туннэ аппарат кенешонын. Ӝегатэмын казиноосты но шудон висъетъёсты радъям муртъёс. Судлэн пуктэтэзъя соос 500 сюрсысен миллион манетозь штраф тыроно луозы. Бадӟым удмурт диктант гожтэмын. Нырысетӥ лыдпусъёсъя, акцие Удмуртиын но элькунлэн палэназ но 2 сюрслэсь ятыр адямиос пыриськизы. Нош билингвалэн 14-тӥ семинараз вуылэм анай-атайёс Франсуаза Дольто француз психоаналитиклэсь ужъёссэ сэрттӥзы, ас вылазы мертазы. Удмуртиысь 18 вузкарон центръёсын тылпулэсь утиськонъя куронъёсты тӥян 300 пала учыръёс шараямын. Валтӥсь спасательлэн Пётр Фоминлэн шараям лыдпусъёсыз усьтэмын вал аппарат кенешонын. Эскеронъёс ортчытэмын 18 центръёсын. Одӥгаз но тылпулэсь утиськон куронъёс 100 процентлы быдэсъясько шуыны уг луы. ТРК «Талисман» 11 нарушений, ТЦ «Парма» 20 нарушений, «Три банана», Маяковского, 48, 13 нарушений, торговый центр «Маяковка» 13 нарушений, «Вармет» 48 нарушений, самое большее нарушение улица Азина, «Вармет». Эскеронэз 100 котыр бадӟым объектъёс ортчыны кулэ. Соос пӧлын вузкарон центръёс гинэ ӧвӧл. Александр Бречалов, кылсярысь, нимысьтыз куронэн вазиськиз: чаклано Ижсталь йӧ дворецез но. Удмуртилэн тӧроез ик пусйиз: куронъёсты тӥясь ужбергатӥсьёсын чурыт вераськон луоз. Татын ик аппарат кенешонын вераськон мынӥз Дэри ёросысь Вожой гуртысь нылпи сад пумысен но. Татын улӥсьёс элькун тӧролы ӝожтӥськизы юртын кылдэм югдуръя. Нылпи садлэн кыкетӥ этажез со куашканы кутскемен сэрен ворсамын. Мы чё ждём-то? И очевидно, что в этом объекте это не первый год. Это несколько лет, как минимум, там всё приходило в негодность. Реально кирпичи вываливаются, и штукатурка обваливается, детский сад. Мы нафига, простите, в бюджет закладываем новую стройку, если у нас такие объекты? Нылпи садэз тупатыны коньдон висъяно косэмын вал элькун тӧроен. Со сяна кык арня дыр сётэмын элькун кивалтэтын ужась группа кылдытыны но тужгес но шугъяськытӥсь юртъёсты шараяны. 500 сюрсысен миллион манетозь штраф тыроно луозы шаерын казиноосты но шудон висъетъёсты радъям муртъёс. Шоркарын но элькунлэн ёросъёсаз 15-лэсь ятыр казиноос но шудон висъетъёс кылдытэмын вал, верало ФСБ-лэн элькун управлениез. Ӝегатэм муртъёс кӧня ке аръёс ӵоже катрадлыкез тӥясь уж вылын коньдон поттӥзы. Обыскъёс дыръя шедьтэмын 3,5 миллион манет но 167 компьютеръёс. Ӝегатэм муртъёс соосты янгышез уськытӥсь статьяосын соглаш луизы. Судлэн пуктэтэз туннэ нуналысен улонэ пыӵа. Удмуртилэн шоркараз та нуналъёсын нош ик Европаысь лушкем ваем емышъёс шараямын. Россельхознадзорлэн управлениез ивортэмъя, груша но салат Польшаысь вуттэмын. Эскерисьёс соосты Ижкарысь Пойма урамын интыясьтэм одӥгысьтыз базаысь шедьтӥзы. Та ар понна учыр кыкетӥез луэ. Почти 1,5 тонна луизы со шараям емышъёс. Ми соосыз законъя быдтылӥм, паньгатӥм, полигонэ нуыса, отын тракторын паньгатъяса быдтылӥм. Удмуртиын йылпумъяськиз йӧл поттон удысэз азинтонъя форум. Берпуметӥ нуналаз возёсъёслэн тӧрооссы Бабиное вуылӥзы. Агрокомплекслэн азинскон амалъёсыныз тодматскизы. Бабинский агрокомплекслэн ужан амалъёсыныз семинаре люкаськемъёсты тодматӥз элькунысь гурт возёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Ольга Абрамова. Со ачиз татын кивалтӥсь луыса тыршиз. Со вераз, кызьы пудоез сюдон, возён, кунян-вордон амалъёсты чакласа, луонлыкъёс пайдаен берытскыны быгато. Здесь показано, как без великих капитальных затрат можно достичь реальных результатов, положительных результатов, только на том, чтобы выстроить систему учёта, только на том, чтобы выстроить систему кормления животных, только на том, чтобы систематизировать все важные технологические процессы. Форумлэсь ужзэ пайдаё шуыса пусйизы возёсъёсын кивалтӥсьёс. Верамлэн пайдаез бадӟым ӧвӧл, ас синмын адӟыны кулэ, шуизы соос. Тодмо огез, ӟечлыко но табышо ужез радъян понна вуж сямен ужаны уг яра ни, выльзэ асэстоно. Ужаны кулэ сухостойный скалъёсын нимаз, каждый потокен нимаз, каждый группаен. Малы ке шуоно, каждый группаез сюдыны кулэ мукет сямен, каждый группалэн подходэз мукет. И туж умой лечениос валэктӥзы милемлы татын, кызьы кунян ваем бераз скалэз 30-тӥ нуналаз можно уже бызьылытыны, осеменить карыны. Значит, 30-тӥ нуналозяз сое вуттыны, йӧнатыны. Милям таӵеез, мынам таӵезэ кылэме ӧй вал али. Оркино возёсын али скаллы быдэ кыскем йӧлзы 7000 килограммлэсь ятыр люкаське. Лыдпусэз йылтыны луоно. Марина Захаровалэн верамезъя, возёсазы выль скал гид пуктыны кулэ. Нош ужъёс берло дыре коньдон борды пыкъясько. Но котьма ке но сӥзьыллы выль фермазы одно луыны кулэ. Нош форум сярысь ке, йӧл поттон удысын ужасьёслэн таӵе семинаръёссы арлы быдэ ортчылозы. Та удыс туннэ инвестициосты гинэ кулэ уг кары, дышетскон сӧзнэт но рос-прос ужаны кулэ. Елена Егорова, Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдӟым ожысь ожгарчиез Александр Осинцевез ватозы Ижкарын. Солэсь лысьӧмъёссэ Новгород улосысь ваёзы. Ӵапак отын сырьясь интые усем бомбардировщикез шедьтӥзы поисковикъёс. Александр Осинцев со самолётын ыбылӥськись луыса ожмаськиз. Бомбардировщикез ӝутэм бӧрсьы шедьтыны луиз ожгарчилэсь чыжы-выжыоссэ. Солдатлэн туж умой утиськемын ваньмыз сямен арбериосыз. Лыдӟыны луэ фронтэ кошкемезлэсь азьло сётэм удостоверенизэ но. Та ужкагазъя со Ижмашын ужамын. Ожгарчилэн чыжы-выжыосыз пусъё: Александр Осинцевез туж кема возьмаз анаез. Со 99 аресозь улӥз. Озьы оскиз, пиез утиськыны быгатӥз шуыса. Ожгарчилэсь лысьӧмъёссэ матысь дыре ини Удмуртие вуттозы, нош ватыны сое 22-тӥ инвожое чакламын. Со дырозь лымшор шай вылын ожгар мемориал усьтыны чаклало. Огазея шаерысьтымы но, элькунлэн палэназ улӥсь удмуртъёсты но. Вераськон мынэ Бадӟым удмурт диктант акция сярысь. 31-тӥ южтолэзе диктантэз площадкаосын гинэ нырысь валысь поттэм лыдпусъёсъя 2000-лэсь ятыр адями гожтӥз. Озьыен, гажано кылзӥсьёсмы, «Мынам Удмуртие» радиолэн тулкымъёсыз вылын, озьы ик быдэс Удмурт Элькунын гожтӥськомы туннэ Бадӟым удмурт диктант. Кутскон сётэмын. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания выльысь огазеяз удмурт кылэз тодӥсь, гажась, яратӥсь адямиосты. Одӥгъёсыз доразы радио бордын пукыса текст гожтӥзы, мукетъёсыз эшъёсынызы ӵош нимаз усьтэм интыосы дыртӥзы. Удмуртиын гинэ 90-лэсь ятыр площадкаос усьтэмын вал, эшшо 20-ез элькунлэн палэназ. Алёна Шкляева удмурт диктантын мийым 93 балл люказ, нош ӟучаз 100. Сомында ик люкаськоз яке уз удмурт кылын туэ, нылаш уг сюлмаськы. Астэ эскерем сяна, дуно мукетыз мылкыд. Ай, дасясько. Асме эскереме потӥз. Котькӧня дасясько вал дыр. Уд ке тодӥськы кыӵе ке но правилоез яке та, созэ-тазэ, ма малпасько, одӥг куспын дасяськыны уг луы. Но нырысь валысь кылзӥське, пожалуйста, быдэс предложениез, собере мон сое диктовать каро пичи-пичи люкетъёсын. Эшъяськон юртэ вуэмъёсты кӧня ке шугъяськытӥз ик куара шуккиськем, но мылкыдзэс ӧз уродмыты. Татысь площадка Ижын усьтэмъёсыз пӧлын одӥгез гинэ вал. Диктант гожтӥзы УдГУ-ын но, Кузебай Герд гимназиын но. Отын акция ортчем бӧрсьы интернет вотэсэз туспуктэмъёс шобыртӥзы шуыны луоз. Фотоос но тросэн жингыртӥсьёс луизы ёросъёсысь но, шаермылэн палэнысьтыз но. Уж мынэ, Богдан аж йырберзэ кормаса ик гожъя. Ну, нормально, туж тунсыко мыным, кельше. Нош «Мынам Удмуртие» радиолэн студияз тыршиз Богдан Анфиногенов, тодосчи, кылбурчи, кырӟась, но соин ӵош удмурт кылэз предмет счётын дышетымтэ пияш понна удмурт кылын гожтэм диктант нырысетӥез луиз. Аслым уг тодӥськы, возьыт ик вераме, но 40-50 пала балл дыр, может, луоз мынам. Оскисько. Диктантлэн пуштросэз туж вал сыӵе тодмо мон понна, Кузебай Герд сярысь, малы ке шуоно, мон со историез тодӥсько вал ни, и соин ик пуштросэз мон понна секыт ӧй вал, то есть мон сое тодӥсько вал. Тодӥсько вал даже, мар отын азьланяз луоз. Нырысетӥ чакламъёсъя, площадкаосын акцие ог 2000 котыр адямиос пыриськизы. Кӧня мурт гожтӥз радио пыр, али вераны вазь на. Ӵапак радио кылзӥсьёслэсь гожтэтъёссэс возьмаськом 9-тӥ оштолэзёзь. Ёросъёсын но шаермылэн палэназ площадкаосын гожтэм муртъёслэсь ужъёссэс люказы ни. Огъя йылпумъянъёс луозы оштолэзь пумын. Елена Плотникова, Лена Слесарева, Юрий Дроздов, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пиналэз адямилыко будэтон понна нырысь анай-атаез дышетоно. Быдэ вуэм мурт аресэзлы луыса гинэ нылпиослэсь вылӥын луыны кулэ ӧвӧл. Ваньмыз та француз психоаналитиклэн Франсуаза Дольтолэн кылъёсыз. Чапак солэсь ужъёссэ сэрттӥзы ас вылазы мертазы билингвалэн 14-тӥ семинараз вуылэм анай-атайёс. Дети это сильно чувствуют, правда это или неправда. Поэтому лучше не вляпываться. Ирина Ворожцоваез педагог но, лингвист но, психолог но шуыны луоз. Чапак интыяз луизы солэн валэктонъёсыз француз психоаналитиклэн ужъёсызъя. 20-тӥ даурын улэм но ужам Франсуаза Дольто пусъе: пинал вордӥськем бераз ик адями, личность. Нылпи шоры тазьы гинэ учкыса, адямилыко, котыр ласянь быгатӥсь но кужмо сямо адямиез будэтыны луоно. Тае лыдэ басьтыса ик дышетоно кылъёсты но, пусйизы 14-тӥ семинаре вуэм ӧнерчиос. Пиналлы юрттыны кулэ улытозяз, но юрттыны не тон бадӟым шуыса, а соин ӵош кариськыса. Пичи мурт пӧртэм сямен, одӥгезлэн одӥг вакытэ кылдоз быгатонлыкез вераськыны мукет кылын, мукетэзлэн мукет дыръя. Коть кудӥз нылпи ас сямен будэ, ас сямен вань котырез, дуннеез эскере, и котькинлэн пӧртэм дыръя со может кылдыны. Семинарын тужгес но трос юанъёс чузъяськизы Пётр Вахрушевлэсь. Пётр Вахрушевлэн кык пиез будэ, пичиезлы 3 толэзь гинэ ай, нош бадӟымез та дырлы ӟуч кылэз уг тоды. Но араме потыса, мукет пиналъёс пӧлын семья ӵем гинэ кылэ. Андрей иностранец. Али гуртын ми удмурт сямен гинэ вераськиськом. Малы ке шуоно, ӟучсэ, малпасько мон, со озьы но тодоз. Но тани «Нуныкай» центр, билингвизм семинаръёсын мынам пие адӟе, куке удмурт кыл со не гуртын, семья пушкын гинэ, со вань мукет адямиос но верасько та кылын. Кошкиз манет, кошкиз кык, кошкиз манет юмшаны. Соня, Соня, кылиз, Соня. Удмурт кыл, удмурт шудонъёс, удмурт кырӟанъёс — ваньмыз та чузъяське нылпи площадкаын анай-атайёс секыт юанъёсты сэртон вакытэ. Аня Минзарипова кыкетӥ классын. Удмурт кылэз школаын ум дышетӥське, жаляса вераны лаш, семьяяз гинэ. Та веранэз куспын ассэ но серекъяса вуттэ. Пичи дыръям ай, пе, уродгес ик удмуртэз тодӥсько вал. Мон уг тодӥськы, мон соку младший группаын вал кадь. Но мынам садике почти вань удмурт вал. Вот. И мон кызьы со садикын пыдкутчанме ыштӥ вал, но мама шуиз, кытын тынад, пе, пыдкутчанэд. И вот, мон воспитательницаослэсь юасько, соос как раз удмуртэсь кыкназы ик. И вот, юасько соослэсь, где мой пыдкутчан. Билингва центрен ортчытэм семинар 14-тӥез луиз, нош вераськон ӧръёс уг кулэсмо. Озьы бере, матысь толэзьзэ ини Ижысь анай-атайёсты ӧтёзы выль пумиськонэ. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 2-тӥ оштолэзь — нылпи литературалэн дунневыл нуналэз. Берло 10 арзэ ини нылпи элькун библиотека лыдӟисьёсыз понна элькун праздник радъя. Праздникын конкурсъёслы но викторинаослы йылпумъянъёс лэсьто, вормисьёсты ӟечкылало. Туэ библиотекаен радъям вожвылъяськонъёсы 3000 котыр егитъёс но покчиос пыриськизы. Асьме шаерысь сяна, Липецк, Тверь, Башкортостан, Коми но Татарстан улосъёсысь лыдӟисьёс кужымзэс эскеризы. Ашальчи Окилэн но Кузебай Гердлэн творчествоосылы сӥзем викторинаын тодон-валанзэс 700-лэсь трос егит муртъёс эскеризы. Ответъёс милемлы туж кельшизы, туж умоесь пиналъёс, молодцы, туж уно тодо. И милемлы туж кельшиз, что туэ пиналъёс, туала пиналъёс ещё интересоваться карисько шуыса удмурт классикъёсын. Викториналэн тунсыко люкетэз — кылбурчиослэн творчествозыя эссе гожтон. Шаркан ёросысь Ксения Тихонова Кузебай Гердлэн кылбурезъя малпанъёссэ гожтӥз. Солэсь ужзэ пусйизы нырысетӥ интыен. Викторинаын вот то, что эссе вань, со вообще бадӟым плюс, малы ке шуоно, ответ вопросъёслы тон шедьтыны быгатӥськод интернетысь но, библиотекаысь но. Ну, в моём случае со вал кызьы, мон олимпиадаосы дасяськылӥ, и мон сое тодӥсько ини вал. А в общем, эссе со аслэсьтыд малпанъёстэ гожтоно, именно аслэсьтыд, а не кинлэсь ке. Ужрадын озьы ик йылпумъянъёс лэсьтӥзы выжыкылысь персонажъёслы сӥзем суредъёслы но литературной геройлы гожтэт конкурсъёслы. Книга доры нуись сюрес пиналлы тунсыко мед луоз, шуэ культурая но туризмъя министр Владимир Соловьёв. Таӵе ужрадъёс пыр нылпи эскере ас кужымзэ но соин валче тодматске зэмос литератураен. Интернетын ведь кинлэн мар гожтэмез потэ, со ик гожтэ. Вот отын туж трос кырсиез, аламаез, кудӥз ке егит организме, психике котьку ӟеч кужымен уг пыры. А книга со классика, со кыӵе ке но фильтрез ортче, сое редакторъёс тупатъяло, со вылын адями ассэ чылкытгес карыны быгатэ. Нылпи элькун библиотека нылпи литературалы сӥзем праздникъёсты дасо аръёс радъя ни. Арысь аре лыдӟисьёслэн книгаен тунсыкъяськонзы йылэ. Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижысь зоопаркын гондыр сайказ. Нош со тулыс вуэм сярысь вера, пусъё татысь ӧнерчиос. Та чакланъёс тупало куазез эскерисьёсын но. Соослэн ивортэмзыя, кутскем арня шуныт луоз. Нуназезэ шуныт, вторнике термометръёс 7 градус возьматозы. Уйёсы 0-лэсь улӥын, 4-9 градус котырын. Куазез эскерисьёс пусъё, берло 47 аръёсты чаклано ке, та арысь южтолэзь тужгес кезьытэз вал. Та дырлы таӵе иворъёс тӥ понна дасязы йӧскалык редакциысь журналистъёс, нош выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.